El objetivo. El objetivo principal de esta clase es desarrollar las capacidades físicas y psicológicas necesarias para realizar las actividades en la naturaleza de la manera segura, eficiente y responsable. De forma más específica, buscamos mejorar la resistencia, la fuerza, el equilibrio del cuerpo, así como fortalecer aspectos mentales como la autoconfianza y el control emocional. Además, se pretende que el estudiante conozca la importancia de la vestimenta adecuada según el entorno natural en el que se desenvuelva. Importancia. La preparación física es fundamental en cualquier actividad de la naturaleza. En primer lugar, permite prevenir lesiones como caídas, torceduras o sobrecargas musculares, que son muy comunes cuando el cuerpo no está preparado. En segundo lugar, mejora el rendimiento físico, lo que significa que la persona podrá realizar la actividad durante más tiempo sin fatigas rápidamente. También incrementa la seguridad, ya que una persona preparada tiene mayor control de su cuerpo y puede reaccionar mejor ante situaciones inesperadas. Por último, fortalece la confianza en sí mismo, lo cual es clave para enfrentar retos como terrenos difíciles, cambios climáticos o largas distancias. Calentamiento. El calentamiento es una fase esencial antes de cualquier actividad física, ya que prepara progresivamente al cuerpo para el esfuerzo. Primero, se realiza una actividad general como una caminata suave o un trote ligero durante 2 a 3 minutos, lo cual aumenta la circulación sanguínea. Luego se lleva a cabo ejercicios de movilidad articular, incluyendo movimientos de cuello, hombro, brazo, cadera, rodillas y tobillo, con el fin de lubricar las articulaciones. Finalmente, se realiza estiramientos dinámicos que ayudan a preparar los músculos, mejorar la flexibilidad o reducir el riesgo de lesiones. Omitir el calentamiento puede provocar desgarres o fatiga temprana, por lo que nunca debe ignorarse. Ejercicios principales. En esta fase se desarrollan las principales capacidades físicas necesarias para actividades en la naturaleza. En cuanto a la resistencia, se puede realizar caminatas rápidas, trotes, subir y bajar escaleras, lo cual simula el esfuerzo que se hace en terrenos naturales. Respecto a la fuerza, se trabaja en ejercicios como sentadillas que fortalecen las piernas, flexiones de brazos que desarrollan tren superior y planchas que fortalecen el abdomen y la zona central del cuerpo. También es fundamental trabajar el equilibrio, ya que en la naturaleza el terreno suele ser irregular. Para ello se realizan ejercicios como mantenerse en un pie o caminar en línea recta. Estos ejercicios permiten mejorar el control corporal y la estabilidad. Enfriamiento. El enfriamiento es la base final del ejercicio y tiene como objetivo llevar el cuerpo a un estado de reposo de manera progresiva. Primero, se reduce la intensidad de la actividad, por ejemplo, caminando lentamente. Luego, se realizan respiraciones profundas que ayudan a normalizar el ritmo cardíaco. Finalmente, se hacen estiramientos suaves que contribuyen a relajar los músculos, mejorar la recuperación y prevenir dolores musculares. El estiramiento es tan importante como el calentamiento, ya que ayuda a evitar lesiones y mejorar la recuperación del cuerpo. Requisitos psíquicos. Además de la preparación física, es fundamental la preparación mental. La confianza permite que la persona crea en su capacidad para realizar la actividad. El control del miedo es importante, ya que la naturaleza puede presentarse situaciones
desconocidas o desafiantes. El trabajo en equipo es esencial, especialmente en actividades grupales, ya que fomenta la cooperación y la ayuda mutua. Finalmente, mantener una actitud positiva ayuda a enfrentar dificultades con mejor disposición y perseverancia. La mente y el cuerpo deben trabajar juntos para lograr un buen desempeño. Vestimenta adecuada. La vestimenta juega un papel clave en la seguridad y la comodidad durante las actividades de la naturaleza. Es importante usar ropa cómoda que permita la movilidad del cuerpo y no cause incomodidad. También debe ser adecuada al clima, por ejemplo, ropa ligera para el calor o abrigada para el frío. El calzado debe ser resistente, cómodo y preferiblemente antirresbalante para evitar caídas. Además, se pueden utilizar accesorios como gorra para el sol, mochila para transportar objetos y protector solar para cuidar la piel. Una vestimenta adecuada puede afectar el rendimiento y poner en riesgo la salud. Tipos de vestimenta. Dependiendo del ambiente se debe elegir diferentes tipos de ropa. Las chamarras son útiles para climas fríos ya que ayudan a mantener el calor corporal. Los rompevientos protegen al viento y son ideales en zonas abiertas o montañosas. Los pantalones largos protegen la piel de rasguños, insectos o plantas. El calzado adecuado, como botas, zapatillas de trekking, protegen estabilidad, agarre y seguridad en terrenos irregulares. Elegir correctamente la vestimenta es una forma de prevención y cuidado personal. Cierre. Para concluir, podemos decir que la preparación física y mental es fundamental antes de realizar cualquier actividad en la naturaleza. Una buena condición física permite mejorar el rendimiento, prevenir lesiones y disfrutar más la experiencia. Por otro lado, la preparación mental fortalece la confianza, el control emocional y la capacidad de enfrentar retos. Finalmente, la vestimenta adecuada es un elemento clave para garantizar la seguridad y la comodidad. Recordemos que una buena preparación es la base para una experiencia segura, saludable y satisfactoria en la naturaleza. Muchas gracias.